23, PLM masa service ah hong pai teng khempeuh tungah na vekpi tungah muak nuam masa ung. I vek a khat le khat kinohsiat ni maw, tuni lawm kong mu thei lungdam ei ci-in ah khat le khat kinohsiat ning lai vek a ding khawm ni. Amen. Amen, amen. Tuni zong khuahun zong nuam. Ina Pasian in zong nuamtakin zong hun a zang thei dingin zong hong lamen ing. Tuni tak i hunte khempeuh Topa Pasian tungah pia in ki-apna khat nei khawm ziazia ni. Halleluiah Topa. Nangman Topa, ka hun le nite, ka hun le nite nangman hong kem a Topa, nong ompih manin ka lungdam hi. Ni khat khit ni khat a Topa nangman cidamnate nong piak manin ka lungdam uh hi. Hih munah Topa cidamtakin nong tungsak thei manin ka lungdam uh hi. Ka innkuan ah Topa nangmah phat thei dingin Topa hun nong piak manin ka lungdam hi. Oh, halleluiah Topa. Hih bangin nangmah phat thei dingin hun hoih nong piak manin Topa ka lungdam hi. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Amen, amen, amen. Nisim nisial Topa nangmah phat thei dingin hun nong piakte nate Topa thupha hi Topa. Tua thuphate nong piak man ka lungdam. Oh, halleluiah. Amen, amen, amen. Nangman Topa tuni nangmah tawh kithuah thei ding Topa, nangmah tawh hun zang thei ding ka hih manin Topa, ka lungsimte mahmah hong siangthosak in. Hih munah Topa nangmah in Topa, oh, ka ngaihsutnate hong khelsak in. Oh, hih munah Topa ka dam lohna a om leh Topa, damna hong pia ngiat in. Halleluiah. Amen, amen, amen. Oh, Topa, hih munah Topa a suakta lo mite nangman suahtakna hong pia ngiat ta in. Halleluiah. Amen, Topa. Nangmah min in vanglian hi Topa. Nangmah min in vanglian hi. Halleluiah. Nangmah phat thei dingin Topa, nangmah hih man hun hong piak man ka lungdam uh hi. Halleluiah. Amen, amen. Oh, amen, amen. Halleluiah. Nangman ka hunte ka vai teng khempeuh nangmah tungah hong ap ing ei Topa. Oh, amen, amen. Zingsang ka khanlawh thei, zingsang ka khanlawh thei, nuam sing e. Ka khutte lamto in Topa ka phat, ka khete lam pai thei, ka mitten khua mu thei, ka awten Topa thupina tangko. Amen. Zingsang ka khanlawh thei, lawh thei, nuam sing, ka khutte lamto in, ka khutte lamto in Topa ka phat, ka khete lam pai thei in, ka mitten khua mu thei, ka awten Topa thupina tangko. Oh, nuam sing, Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kiding hi. Hong phat khat ni, ukzawhna nei Topa, ukzawhna nei Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm lamdang hi. khat Topa tawh holim khawmna nei khawm lai ni. Amen. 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 Halleluiah. Halleluiah, Topa. Halleluiah. Oh, ya om ngei Topa. Halleluiah. Ya om ngei Topa. Amen, amen, amen. Halleluiah. Amen. Tua muanhuai pen Jesu hi. Halleluiah. Oh, kiniamkhiat takin Topa tungah, oh, Topa nangmah muangin Topa, ci-in ki-apna nei lai ni. Oh, halleluiah. Nangmah tawh hi kei leh Topa, ko ka nuntakna bangmah hi kei. Oh, kisam ung Topa, nangmah kisam ung Topa. Amen, amen. Oh, amen, amen. Amen, amen. Mailam ding, masuan ding, khut sung bangmah nei kei. manin ka lungdam. Topa, nangmah tawh tonkhawm den nuam ung ei Topa. Nangmah muang den ung ei Topa. Oh, halleluiah Topa, tuni nangman ka kitangsap laite Topa, a khat khat khit khat Topa, ka kitangsapte Topa hong hopih inla, oh, kikhel ding om ah leh hih munah hong khel in Topa. Nangman, oh, halleluiah Topa, dam lo mi om leh Topa, hih munah tuni tak Topa damna ngah theih nading Topa, oh, nangman vanglian hi. Oh, Jesu min in vanglian hi. Halleluiah Topa, nangmah hoihna mu nuam ung ei Topa. Hong ompih lai ding ci Jesu Khrist min tawh thu kong ngen hi. Amen. Amen. Biakpi in ka kiksan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ama kha nopsakna tawh i veka hong nelsak i biak Pasian Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. PLM kikhop loh pen kha thum kha li bang sawt mah taleh, Topan tuni i kipat kik ni ama kha nopsakna tawh i veka hong tuamkim i Pasian in minthanna ngah ta hen. Lungdam mahmah ei tuni. I kipat Lai Siangtho hong sim masa ning ei. Tukum PLM te i thubulphuh mah ahi maw? Isaiah 54 a neu 2na. Na bukmun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in. Cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khetphimte kiptakin, na khetphimte khenkip in. I Lai Siangtho simna Topan thupha hong pia ta hen. PLM te i thubulphuh pen Isaiah tukum 2023 kum pen Isaiah 54 a neu 2na hi in ah, i thubulphuh mah bangin ah mimal khat ciat in ah tukum a diakdiak in ah tukum pen i bukmunte khan a, i khaute sausak a, i khetphimte kiptak a i khetkim ciat theih nading in ah nupi mimal kim ciat le hong kikhawm mimal kim ciat Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei in ah, i hunte a banin pai ni in ah tuni pawlpi lam pan thuzaksakna ahi zongin ah, thuzaksakna a kici a om khempeuh khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Khangno lam pan thuzaksakna nei pat ning ah, Michael pen April kha ni masa hi in ah, a zing ciang PYD Day ahih manin ah, khangno regular service om lo ding in ah, a hiang Bible study mah, khangnote Bible study om ding in ah, schedule pen group a zong khak in ah, a hiang tu zong gen ding in ah, nai 7 a kipan ding in ah, nai 8 ciang Bible study nei ding in ah, tua khit ciang in ah, a zing ciang a ding PYD Day a ding decoration te, ball decoration te kipan ding ci. Tua ciang in ah tuni tak ciang i album excite mahmah phat ding kilawm ci la maw. Worship ah zong i saksak pen, tua in ah a video, a music video ah tuni tak nai 9 in ah release khia ding in, a ciang in ah en ziahziah ding. Tua ciang tuni tak ciang zong prayer, upper prayer room ci khangnote kikhop khit ciang tua om ding. Tua ciang lasin zong zing ciang a ding zong om pah in teh ci tua khangno lam pan thuzaksakna nei pah ning, lungdam. I zak bang takin ah a ciamteh ding Topan thupha hong pia hen la. Ken zong PLM a kizang lo. Ken zong PLM lam panin ah makaite in ah hong zasak suak in ci ahih manin ah tu kha March kha ai i khutphamte pen nunga nupite meeting na i gensa ahi maw? March kha ai sung i khutpham khempeuh pen hiah Nu Vung, Sian Huaite maw? Khutpham teng, Sian Huaite, Nu Vungte kihuh ding ahih manin ah March kha sung i khutphamte pen nidanga cash tawh a pia mimal khat ciat in zong tu kha pen antang tawh mah tawh hiah Nu Vungte i huhna in ah antang mah tawi ngeingai ni ci-in ah a thak a a kizasak hi hangin ah hiah Nu Nuamte in hong letkhan dingin ah zing ciangin ah zing hi ta ahih manin ah i vekin ah phawk kim tek ni cih nupite a kizasak hi hang. In ah tu in ah hun tomno short speech maw, a ut bangbang a gen dingin ah Pasian thu ahi zongin ah ama thangahna bang a gen dingin ah Nu Man Jesu min tawh khutbetna tawh sam ziahziah ni le. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah ei, tuni hun hoih hun pha Topa nong pia in ah, nungkumin mission te Tulsa a pai in ah khatvei numei makaite in ah hong pia in ah, hih bangmah in ah hun Topa min tawh thugen theihna hun tom khat hong pia in, tua zongin ah teci pang in ah ka neu a kipan cinin i gupna thu ka sanna kipanin ka pianthakna thu teng, kamtuam ka ngahna thu le Topa dingin ka khangno lai-a ka kipiakna thu teng gen in, tuni pen makaite nong piak kik ciang ka lungdam mahmah in ah, tuni Pa Thang cih danin ko bel thugen siam khol lo ka hih ciang lawp lua cih bel hi lo ahih hang a, Topa min tawh hong kipia i ciangin aw thugen ding pen i teci pan ding, i neu a kipan teci pang leng pen bel kikhin vet lo ding, i gen ding pen nisim a om den in ah, tuni Niang San ni nu thugen dan in ah i thugen ding pen tam lo mahmah in, Pasian in i neu a kipan hong ompihna, kha thupha le i thupha hong piakna ahi zongin ah i lungdam koh ding pen hih USA gam i tun mahmah ko, kei mahmah ka tun khaknate khawng gengen ning ci leng bei thei lo ding hi. Ahi zong tuni in ah makaite in hun a bang hi hun hong piak ciangin ah ka lungdam mahmah in, tua pan zong ken zong thu ngen in ah, Topa tua ni ciangin cidam takin hong nangma thute hong gensak o cin thu ngen in ah, hun sia hun haksa buaina om loin hunte hoih takin hong zangsak in cin thu ngen in, tuni in Pasian tung le makaite tung le pawlpi mite tungah thakin lungdam thu hong ko masa ing. Ka lungdam mahmah, tuni gen ding pen a cih danin ah teci pang den ning ci leng zong tam mahmah hi napi in, tuni in tu tenga ka lungsim a om den pen i Lai Siangtho Samuel a suahna thu cih pen ka lungsim a om mahmah in ah, hih khempeuh pen mi khempeuh a thei khin ding hi. Hannah thu, Samuel a suahna thu pen mi khempeuh nupi papi ahi zong siate in mi khempeuh in a thu teng pen a theih khitsa uh in, ahi zong ken hiah Samuel a lian khatna le a neu, a lian khat sung pen kei thalakna tengah ken hong la suk kawikawi ning in ah tuni tua thu hong gen nuam ing. Samuel masa a lian 1 a neu 1 sung, kei lak theihna teng hong ban sim suk gawm ning ei. Samuel masa lian 1 a neu 1 sung. Elkanah a kici min nei mi khat om hi. Amah in zi nih nei hi. Khat min Hannah hi a, a khat min Peninnah ahi hi. Peninnah in ta nei a, ahi hangin Hannah in nei lo hi. A lian 5 sungah, amah in Hannah a it hangin Topa in amah ta neisak lo ahih manin Hannah in Hannah tungah tan khat bek a pia hi. Topa in amah ta neisak lo ahih manin amah le a el a zipih in amah nakpi takin phin zel, hehsak zel hi. A lian 12, a neu 12na hong zom suk lai ning ei. Topa mai-ah thu ngen, hih teng hong gen phot ning ei. Hannah in ah ta nei lo in ah, a zi neu in ah ta nei in, ahih ciangin aman ta neih loh ciangin a zi neu in pen phin bawl hehsak zel in, Ka mitkha bangin mun hih Samuel sung a lian khatna sung ka sin ciangin ah, bang hia mi khempeuh ta neihna bek hi lo, kei bang cipak ne ei thu mah gen leng kei bang ta nei pak loin kum 2 khawng ciang ta nei pan kaih ciah i lawmte ei sanga kiteng masa zawte, a kiteng hak zawte khawngin ta hong nei, en i neih loh, i neih pak loh cianga huh ta nei thei lo ding kaih tam cian a i lungsim khawng neu in i tua danin ah, Hannah bang ka lungsim ah ka mitkha in mun ah, a tua a zi neu in ah a tate tawh mual tungah Pasian bian pai in ah, amah pen ta nei lo ahih ciah ta teng tawh hia kipak danin mi lak khawng a om cin ta, ta neih lohna bek hi loin ah i lunggimna ahi zongin neihsa lamsa i neih lohna, i mel hoih lohna zong ci mai ni, ei sang mi hoih zaw cih khawng neih le lam a nei zaw, tate a senpi zaw mi tampi tak om in tuate lakah Hannah bangin ta neih lohna bek hi loin lunggimna sinkhimna tampi tak thuakin a om laitakin ah, tua ciangin Topa mai-ah Hannah in ah lungsim sungkhia in thu ngen hi. Tuna a lian 24na hong zom ning. Topa mai-ah thu ngenin a om laitakin Eli in tua nu kam na en hi. Hannah a lungsimah pau hi. A mukte bek lingin a awging kiza lo ahih ciangin Eli in tua numei zukham in ngaihsun hi. Tua ciangin Eli in amah kiangah, bangtan vei zukham ding na hi hiam? Na lenggah zu nek khawl in, a ci hi. Ahi hangin Hannah in dawngin, hi lo hi, ka Topa aw, kei pen nakpi takin a lungkham numei ka hi hi. Lenggah zu ahi a, khamtheih zu ahi zongin ka ne kei hi. Topa mai-ah ka lungsim sungkhia ka hi hi. Lungkhamna le gimna tawh a pau ka hih manin numei gina lo bangin na nasemnu hong ngaihsun kei in, a ci hi. Tua ciangin ah, tunin Hannah in ah ta nei loin lunggim mahmah in om laitakin ah, Topa mai-ah thu ngenin ah, zingsangin tho in thu a nget ciangin ah, Eli in zukham bangin ah numei gina lo bang ngaihsun liangin i lungkham ciangin inn sungah pen pasalte pen lungkham le zong thuak zo in ah, ei numeite pen i lunggim le i nuntakna sungah na khempeuh kithuak hakin kei bang ka lung a gim ciang inn kikalh cipin a sunin kei guak bang om bang thu ngenin ah thu zong ngen thei lo in ah, i haksatna khat peuhpeuh ah, kap in ah Topa mai-ah khitui luangin thu ngenin ah, tua bangman Hannah in zong Topa mai-ah thu ngenin a kam zong pulak thei lo, a aw zong suak thei lo Topa mai-ah om in ah, ahi laitakin zukham sa liangin hi mah leh tua bangah in lungsim sungkhia in Topa mai-ah, a ta neih lohna pan Topa hi, ka zipih in ah hong simmawh hong zahpih ahih manin nangman ta hong pia in ci-in ah lungsim kitamzangin thu a nget ciangin ah Topa in pia in ah, tuni in ah, Hannah bangin keimah bangin ah, ei nupi teng ci mai ni, papite zong ei hanthot kul ken ci-in ah ei nupi deuhdeuh teng i tate nuntak nading ahi zongin ah, i tate nuntakna kalsuanna ahi zong inn vai lo a na khempeuh ah nupite in pen bel sum le pai zong zo lo lo ci-in ah i lungsim tawh van gek kipua i tate khawng, nasem a pai pen in hong tung kik mateng zong kit mu thei lo khem a thang sawm na tung na nasem a mai a vai ciang siangtho dingin zong amte pi a te dawng a amah in tamzai siangtho kum zong mah bang ngen thung tungtawn, ki na mual mual tuak sam tua ci, tua sim zan gen thei siangtho ngah kha tung panin ngah zel in ah Jacob en hai te hin mo sim dam ciang ka tu na yo sa hi bang ci a ta no pi. Thu gen lu ma ci. Pa sa siangtho na ya na ya khen mon. Jesu minthanna ngah ta hen. Siam hiauhiau peuhmah hi mataw. Siam peuhmah hi mataw, Nu Siam Hoih ahi zongin ah, hiah sum hong donsakte, sumpi hong ngapsakte ahi zongin ah, phatna biakpiak, phatna lasakna hong nei ahi Siam Hoih tungah, Nu Siam Hoih tungah lungdam mahmah hang. Tu hun pen i talente i suahkheh hun hi ta in ah, banga kidualdual hun hi nawn lo in ah, i talent lasa theiten i sak theihna bang ahi zongin ah, thugen siamte in ah thugen, hanthot piakna a siamte bangin ah ahi zongin ah, lasa theite ahi zongin ah, thungetna lam pan ahi zongin ah, i talent i neih bangbang pen, i sungah hong om bangbang pen ip ip hun hi nawn lo in ah, panlak hun mahmah hi ta hi ci-in ah, ni bang hi leh a tum kuankuan hi ta in ah, leitung in pen siat lam manawh tektek in ah, kei bang pen la khawng zong sa nuam mahmah maw, ahi zongin ah Topan pen i talent, ei i talent kithei hi ve mate. Aw, kei lasa ding sang in ah mataw, kei bang Lai Siangtho khawng sim in ah hi leng, tu ciangciang maw, Pasian thupha tawh Lai Siangtho khawng sim leng bang pen, Lai Siangtho sunga haksatna gentheihna a thuak Pasian mite nungzuipite i haksatna thuak dan pen ka ngaihsut ciangin ah, Amos Lai Siangtho sung khawng bang sim leng kei guak in ah kap ziahziah lele. Topa nong ompih in ah nuam mahmah in ah, a mi siangthote a ding Topa, hih zahta a na nungzuite, Peter-te, Paul-te in hih zah gentheih haksatna thuak in ah, lungkham mangbatna thuak in ah, nangma nung hong zuihnate vuah haksatna tampi tak thuak hi mah taleh, Paul in bang pen bang ci hiam cih leh, eite in pen Khrist Jesu i upna pen upna ciang bek hi mai lo in ah, thuakna tawh zong sem ding hi ci ngiat hi. Halleluiah. Haksatna, Jesu nung i zuihna haksatna om ding mataw, i bukmunte i khanna, i manawt sop, kha lamah i manawt nopnate ahi zongin ah, i kalsuan nopnate ah haksatna om thei mah ding hi. Ahi zongin ah, Paul bangin pen, Efesa, hi lo, Philippi a lian 1 a neu 29na sungah Khrist Jesu i upna pen upna ciang bek mai tawh hi lo in ah, thuakna tawh zong sem ding hi hang ci-in ah, Sawltak a lian 14 a neu 22na sungah zong tua bangmah in na ci-in ah, Jesu i upna pen Pasian ukna sungah i om theih nadingin ah haksatna gentheihna tampi tak thuak ding hi hang ci-in ah, tua a Lai Siangthote bang kei ka sim ciangin ah, ka khasiat suak zel e maw, ka khasiat suak zel in ah, zinga nitak a Pasian thu um mite a ding thu ngetsak, Pasian hong piak talente ken suah kha zel in ah, Topan thupha hong pia in ah, thungette zong ken nuamsa in ah, i pawlpi a ding ahi zongin ah, hih ei nungzuipite upna a um a len mite ahi zongin ah, tuate a ding ken thu ka ngetsak ciangin ah ka khitui luang den in ah, a saltanna uh, Babylon ah a saltannate mataw, bangzah tan saltangin gentheih haksatna tuak taleh, Daniel-te khawng bang pen a bukmun uh khanlua kisa in ah, a upna uh na len cinten in ah, Abraham-te khawng mataw, Joseph-te khawng a khetphimte uh hoihtak khen kip tinten in ah, a pi in mawhpih ding zol mah taleh mataw, mawhpih ding, luppih ding a zol mah taleh, amah tai mang, tai kek mang in ah, a khetphimte pen kiptaka khensa mahmah kei ve Joseph bang in ah, hih Lai Siangtho sunga thu um mite i kalsuan zia, a gamtat ziate uh ka et ciangin ah, aw Topa, nang a dingin ka kalsuan uh leh pen ka mai vua haksatna gentheihna a thuak lua ding hi ung ci-in ah, Topa, hihte lellel pen gen zong gen thamsa keng ci-in ah, kei bang thugen siam hi leng mataw, i pawlpi sungah tun hiah Pu Dal Liante khawng bang thu hong gen leh kei bang a ngai lam hi zaw e, ngai leng zaknopsa mahmah in ah, tua i ngaihna pen zui ding, zuih sawm ding uh maw. A za bek hi lo in ah, i siate mataw, Sia Khupte in hong sermon, tua hong sermonna ken inn tun ciang Lai Siangtho tawh lih lai in ken tha ngah taka ngah kap ziahziah in ah, Topa aw, nangman hihte, kote in a za le a thei ciang maimai hi nawn lo in, ka nuntakna vuah pongtet ding ka hih ngiat hun uh hi ta hi ci-in ah, Pasian a dingah ka hih theihna sun penpen, la lah sa thei lo, thugen lah siam lo, ahi zongin ah Lai Siangtho ka sim ciangin ah pen ken tha ngah citaka tha ngah in ah ka ut le kikhuk, ka ut le diang in ah, zinga nitaka Pasian tawh holimna pen ken nuamsa mahmah in ah tuni ciang, kiselhna lam hi lo maw. Pasian in ah i talent-te tu hun ciangin ah i talent hong piak mimal khat ciang in ah ip ip hun hi nawn lo in ah i suahkheh hun, khat le khat i ki-it hun, lasaten zong hong sak ziahziah nading maw taw. La siam mahmah khat pen ei tavuantu theih nading om lo ahi ve. Amau a talent uh hong suahkhia hi in ah, tua pen amau a talent uh hong suahkhia ding. Thugen theiten a talent uh hong suahkhia ding. I talent ciatciat pen pholhkhia ziahziah in ah khat le khat thu um mite i ki-it diamdiam, i ki-it diamdiam theih kei leh pen Khristian nuntakna kuan man ettehtak, i ettehtak, min ettehtak hong sa vet lo ding e, i ki-it theih kei leh maw, ei le ei ki-it thei. Ahi zongin ah i nupa kal maw taw, Pasian thu i up a kipat i mawhnate kimaisak, numeite, ei numeite bang i hih leh i pasalte thuman kisin maw taw, kei bang a pat pan zero pan kipan mang ka in ah a vekin ah, bangcia ka pianthak ma, kha baptaina ka ngah ma a kipat pen, ka ngah ma a, kha baptaina ka ngah ma a teng pen, ka zuih om lo maw, Pasian thu thei zui lo hi ziau. Ka nuntakna in za in, ka nuntakna mahmah in vom sawm vet lo e. Mukpau kampauna ahi zong, gamtat luhek ahi zongin ah, numei lutangin pasal hi ci-in ah Lai Siangtho in mun tampi takah mite in bangzah taka, pasalte America leitang maw taw, hih teng this is America a kicih hangin ah ei thu um mite a dinga pen, tua hi tuan lo e maw. Thu um mite a dinga pen Lai Siangtho i mat tinten a, Lai Siangtho banga i kalsuan sawm ding pen thupi mahmah hi. Halleluiah. Ka gen siam kei a, gen theih bang hi leng pen ka gen gawp nuam a, ahi zongin ah kei, hih cia lai khawng at din a, Lai Siangtho sim din at leng pen banga tampi tak zong at theih napi ing, thu gen dih hi leng pen bangcia i thugen talent lo khol lo maw. Ka hih manin ah i hong maisak un la, ka gen nop tampi tak om e maw. In ah Khristian i nuntakna, ei nupite diakdiak bang pen, aw, kei ka vei, i tate maw taw, i tate mahmah vei in ah, midangpi a gamlapi Kawlgam leimong khat pan leimong khat dong i vei zo kei zongin ah innkuan sung vei in ah innkuan sung a di thu ngen in ah hi leng pen innkuan sung mimal pana pen, innkuan ah hong kahto ding in ah, innkuan pana pawlpi ah hong kahto ding in ah, pawlpi pana pen leitung mun tuam gam tuam ah khanlawhna hong kuang thei ding ahih manin ah, ei nupite pen i sep ding tam mahmah in ah, zinga nitaka Pasian ho in ah, Lai Siangtho sim in ah, i tate, nisim in ah Job in bang pen, Job a lian 1 a neu 5 na pan simsuk leng Job in bang pen amah tua zah taka hau, Job i hauh dan pen a kigen zo lo maw taw, hau lua kisa in ah, ahi zongin ah ei Job bang hi leng pen thu zong ngen peih vet lo ding e. Ahi zongin ah Job in zingsang simin a tate lam a pial loh nading uh, lam man ah a pai nading pen Job in a tawntungin thu ngetsak ci zen ve aw. Kei bang Jobte khawng ka etteh ciangin ah, etteh in ah ka tha dim mahmah in ah bang hiam cih leh Nehemiah te khawng maw taw, David te banga sathau nila a kiteel hi lopi. David te, Abraham te banga, Samuel te banga sathau kinila amah Pasian teeltuam hi het lo. Ahi zongin ah Nehemiah bang pen aman a gam a lei a ding thu ngen. Lai Siangtho ah a gam a lei a ding a vei a thu ngen mi tampi tak om in ah, tuate lakah pen tha ka ngah diak zong maw, tha ka ngah mahmah zong pen Nehemiah bang pen amah a gam a lei a ding thu ngen. Aman piakkhiatna a piakkhiat leh zong, Topa aw, hih ka piakkhiatna pen, ka minamte hoihna, gentehna in thu hoih la hoih, ama sung pan phulkhiasak a mite a dinga thupha a bawl ahih leh hih ka thubawl phabawlna pen hong guaksuaksak ken ci ngiat in ah, amah kumpite, kumpipa an a ne hi leh, kumpipa an a pia hi leh lei ve, ama dinmun pen kumpipa an pia, kumpipa bang a si ding hi leh pen a an nekna lak maw taw, a zu dawnna lakah gu khawng a kikhah hi zenzen leh pen kumpipa mai-ah Nehemiah a si ding e. Ahi zongah Nehemiah in pen amah talent hoih lua, Pasian sathau nilh luat ahi lo hangin ah, aman pen Pasian zahtak in ah, Pasian deih bang hiam ci-in ah kan tentan hi. Halleluiah. Pasian deih bang hiam, a deih loh bang hiam, Pasian i hong zat nopna ci-in ah amah thu ngen in ah, a gam a lei a ding thu a ngetna pen Pasian in dawng ngiat in ah, aman kamciam zong ngen pah e maw, Nehemiah bangin ah kamciamna ngen pah in, Topa, hih ka minamte a dingah thupha ka bawlsakna pen, ka minamte tungah vangliatna, hoihna, phatna hong piaksak in ci-in ah thu ngen ngiat in ah, a thungetnate pen Topa in pia hi ci-in ah, Nehemiah a lian 1 pan 13na ciang om in ah, tua sung ka lumlet ciang tha ngah mahmah in ah, Topa in pen ama a dinga sathau nilh, sathau a nilh gawp ahi loh hangin ah, Nehemiah pen Pasian Lai Siangtho sung banga kihel kha mah tawh, Lai Siangtho sung banga pen bu khat banga kihel kha cih pen, amah Nehemiah ka et ciang ken tha ngah lua e. Eite khawngkhawng pen bang ci a, talent hoih lua lah kinei lo, la lah sa thei lo, thu lah kigen thei lo. Ahi zongin ah Topa in pen amah a muanga Topa deihnate a kancin ten mite pen Topa in nusia lo hi ci-in ah tua ka lawpna le ka thangahnate hong gen hing. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah e. Tu-in ah kal khat sung tawntung hong kem i biak Pasian tungah lungdam kohna la tawh ahi zong maw, thugenna hanthot piaknopna ahi zongin ah, nupite hanthot piaknopnate ahi zongin ah, a nei nuam i om a leh lasakna, phatna, biakpiaknate, a nei nuam khempeuh khutbetna tawh teci panna khawng maw, lungdam kohna khawng a vek a, a hong hi ni, khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Halleluiah. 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 Lungdam mahmah ing. Topa in thupha hong pia in ah, kal khat cih kal khat ah nuntakna teng kepsak in ah, Pasian in biakinn hong tungsak maw. Lungdam mahmah ing. Tua ciang zani zong, ka za keng awp e, zani pen, ka lungsim in pen mama in sam dih in ah, zing ciang biakinn om nuam ing ci. Ngelngel e, a tu le nai 3 cing pawl a khat ka nak nang awp e, ka za keng awp in, pau thei nawn lo e, tang zong tang thei nawn lo, kihumhum in, kihuai, kinuai nuai in, tang thei lo, pau zo lo ka hih ciang a, zani bel ka lungsim teng tam kham ngawp dikdak e. Topa aw, ka nuntakna hi zahta a, natna sanna ka suak pen a si, si hen cih na cih ahi lo, ka hi cih hun a tung ahi le zong nang a di haksa om kei, ken ti ngawp in kei ka heh suak ngawp in maw. Zani pau pau le hang ngawp in a, Pasian a nial hi lo maw, a punsan hi lo in, a heh hi lo in, na a thalua ka tak a heh suak ngawp e. Satan tawng ngawp kai ve. Pasian kiangah, Topa, hih Satan i sepna khempeuh nangman nang a di haksa om kei, hawl khia mang ngawp in ci-in, kei le kei kisian suah in, ci dot dut in, dut dut in, tua ciangah, nai 8 a sat kik kik pen ciang, notik khat ka suak lah nuam tuam maw. Nuam tuam in ah, ei na sia la la, i ngim sia la, ko ko di zong la, mi sap sap di zong ci, siate sam nang ci tuk lim them zel a, yang a ngam pha lo zel e, ngam pha lo zel in ah, bang le bang le tin kei zong, ka nau tawh kiho in, su nget sak o, no tuni na kingin ni bo ciang na, damdam in pai in la, su nong nget sak o ci. Ka tin don ta zong kiho, na biakinn bon pai in la, su nong ngen o ci. Ka tate le khawng, ka naute khawng sam in ah, pau ngap lo bel ken ngen dia, pau ngap lo kaih ta ngen zo lo. Amaute sam in ah nget sak in, dang ah dia, nute nu zong, hong nget sak in ci-in ah, ban sak ngawp in maw. Tua pen ka cih tang, Pasian i lunggulh mahmahna pen maw, dam nuam mahmah khawm si, sung kingetsak leh nuam tuam ziauziau ve. Tua pen Pasian a deihna khat om ding um mawh kei ve. Ahi dan hi ci lakin thusuak nei la hi lo, thei tuan lo. Topa bang a kiliang hiam? Hih banga na zel a dam zel cih zong koici dan hiam tel zo nawn khang ken ci mai maw. A yang a sih ding taktak leh ut pet lo mai a maw. Ut mahmah lo zen hauh in ka tate India-te zong, amau zuen zong ngamtel bang kisam khin sa mai ciang ah, mai kum sung ngeingei, tu kum sung ngeingei khat nang tun theih na ding, ka tu ka ta tawh ka kimuh theih na ding ci-in ah, Ka pai a piang nai lo te khawng nungak mang hi le tun maw. Ci ka ngaihsut teh ka tu ka tate zong Pasian in thupha ang pia in ah nungak tangval mang hi nuai te maw. Muh nuam mahmah, ka taksa muh nuam mahmah in ngai ngaungau ka hih manin ah tua teng ci mahmah ing ei. Kei mahmah in nung Pasian kiang a ci. Topa, bangmah ka thep zawh loh hang, ka khut madawn a tat theih het loh hang in ah, nau zong kem zo lo, an zong huan zo lo. Hi mah taleng, ki-it mahmah mai ing. Damna hong pia ngiat in, thu mah ka ngetnget zawh nading ah, ka tate ka tute a ding ah, thu ka ngetnget zawh nading, pawl le pite ahi zongin ah, Zomipihte ahi zongin ah, thu ka ngetnget zawh nading ah, ka nuntakna hu hong laksak tin tengawp na hiam maw? Tua dan a thu ngen in ah Pasian in ah hong kihongsak dia maw? Hong hal in ah tua dan hi in. Tua nungkum masa lam a dang khat meh to ngawp leng. Tua pen ka thungetna tuni pen biakinn kong pai zawh lohna. Tua dan thakhat ka din hi tung tuk bawl laklak bel kei leh biakinn a om nuam lua. A nidang lai bangah mi khat tham ziau mi ti hi nawn lo ei cianga, ei in dok pek a mi kuamah kisam zo lo dia te maw. Ngaihsut a lo ngaihsut lo vet lo ei cianga kan mi bang suak liang. Tua pen, vut tak liang senpi lo ei ciangin ah, bung baih bang hong pai in la, zing tak biakinn om nuam ing, hong hawh kawm in pai in ci thei zial in maw. Tua pen mansak phot dih ding in ah ka lung a dam mahmah na khat ah. A kei pen bangmah lo hi napi in, kha khat in hoho thei zial e. Tua pen a nang ka mang leh ka tak zong ka lung a mahmah nong tel zo nawn ka hin. Tua 2020 kum, bang kum ai, May kha hiam bang hiam maw khat hi va. Tua Sunday school, i tan 10 a high school zote le i college a zote i ngawmkhawm ding ah pahtawina piakna nei ding a cih kum. Tua lian hi in, tua kap minte hong paisuk in, amau hong tun uh ciang a zan 12 sat. Tua tawm amau tun ciang ko lum. Ka lup khit uh ciang a, hih mu maw, hih mu lo maw cih dan khat nial nual a, i mang khat a hiam a khat nei e. Tua ka mang a pen bel pasal khat hanghang in, tua hanghang in tua le kei zong a sawtna ciang a, amau zong nei leng pia kei ding maw ci kha e. A tua ka thum hong, ka thum lei vang pia lo a ci dan ahi, hi di va. Hanghang ei ciang a, ciang ken tua teng a dawng kha. Tua le aman pau ken. I nang takin nang kap ngawm ning ci ken. Hong kap deuh mawh lo lua kei cia maw. Hong kap, hong kap ci kha lai zang e. Tua ka cih leh hong kap takpi maw. Hong kap takpi na. Kei hi ka inn sung lam uh, zunbuk lam a nga ci leng. Ka hi ciang hong kap ngawm maw. A nang kei tuk lo in zong bang cia khat phawk e, ken phawk ing e. Amau a tung kap ciang a pen awng ngeingai e. Tua awng ngeingai in tua pen mi tam mahmah uh ve. Naupang tawh upa tawh tam ngeingai. Tua hong kap pen thang lo e. Thang lo hi in. Tua ciang a kei zong ka lungkim thei lo in. Tua le kei zong thokhia e. Thokhia in khuk ding in thu ngen in. Topa hih ka mang pen hoih het lo in ah, ahi zongin ah ka nuntakna hong kepsak lai tentan in ken ci a maw. Hong kem in ci in ah thu ngen to in ah, tua a awt ngeingai hu ken phawk ken ci ciang a amau kei khang lo lak kai ciang a bangmah sum nawn lo. Tua kipan pen kei zato tungtung e maw. Zato tungtung in na, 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 na in. A tua teng tua zawm ngawp in, tua kum a bei ciang, tua 2021 hong tin ciang a, lawmte kha na sem a buai lua kei ai, dai leng, leng sa pai e. A tua muan lian in cia tua a puak khawng ken mu lo ve. A dai lian lian na mah mu lo in. Tua kipan zawm tuk ngawp in ding thei nawn lo ve. Lam ding dang lam thei nawn lo. Tua cia om tuk ngawp ve. Tua pen bel ka ngaihsut ciang ka kha a si hi mai ve maw le peuh ci ciam maw. Kei le kei haksatna kong uan mai ni, ei nupi lungtang a maw. Sun mang sia ci di zia maw. A sang no min pen in kap sang ei ciang a, a si di a min sang hoh hi vak ci. Kei le kei mang khiatkhiat e maw. Ka lungsim mahmah in ah, ahi zong Pasian tuni ciang thungetna teng dawng in ah, a ut a ci zong kuamah om tuan kei. Bangbang ahi zong utna het lo man bangmah ka sep theih loh hang ci ngaungau den mai in maw. Ka lung long leng mahmah in ah, taksa lam kha lam ahi zong in ah lungleng mahmah in ah, i nidang bang a tang sei lo. A yang Topa aw ka dawm mahmah hang in ah ka kam kidam sak inla, hih thunget pen bel hong lungkisak ngei ken. Thu ngen kei leng kei kuan thu ngetsak dia hiam? Ka tate, ka tute kuan thu ngetsak dia hiam? Thu ngetsak dia om lo hi. Hong cisak ken ti ngawh mai a maw. Tua dan ci in ah, tua khangno pa mah ka nu ta bua ka ci un a le kituaktuak e. Kituaktuak den in, a tua teng tawh kei pen bel vak, ka vak suah le bel a dam hi mai. A dam hi mai in ah, a tua teng tawh ciang a tungtung hi mai in, khangno pa pen bel inn ah om nak le bel amah a nang mahmah hi mai. I lo kuan nuam den maw, lo kua lam pau lo, lo kuan nuam hi den in ah, a yang kuan lo den tu ka sung bak kuan lo maw. In ka lungsim khat in sukha mahmah in maw. Ka lungsim sukha mahmah in ah, Topa, ka pu ka pa uh a kipan a ngensia haksatna suak in, ko na tate Pasian khat a seite a um a muangte ka hih ciangin ah, ka pu ka pate uh nang bia lo mah ta leh zong ko nang bia ka hih man hong sisak mahmah ken, na nasem pang damsak in ci-in ah, khansausak in ci-in ah thu ka ngen in ah, tuni sun bang tha ngah mahmah ka hi ve, nuam ka sa mahmah mai a maw. Thungetna ah nuam sa ka ci lam na ken thunget nuam sa e. Nuam sa in, pam tungah ka pa dai hi zong thunget lungmut mahmah in maw. Thungetsak hen ci zel in, tua zong thungetsak zel in ah, Topa aw, ka pu suam a luh suan za khakte, a la khan daite, a la khan tuante hong cidamsak in, khansausak in hong ci-in ah thu ka ngen a, tha ka ngah a, Pasian in ah tuni biakinn hong tungsak mahmah in, hong tungsak zo ahih manin ah ka lung a dam mahmah a, kei sepsep bangmah om lo. Himah le ka khunsa bek ahi zong, ka lupsa ahi zong in ah thu a ngen zo tawntung ding in ah, Lai Siangtho in thu ngen ni lo un, thu ngen tawntung un a ci mah bangin ah, thu ngen tawntung zo ding in ah ka nuntakna Topa in kepsak hen la, note zong thungetsakna tawh zong damna hong pia in ah, tuni ciang ka tute mahmah zong dia ka muh ciang tha ngah ing maw. Tusawn zong kua bang mu ta ka hih ciangin ka lungdam mahmah. Ka tute khawng, ka tate khawng ka muh ciang, Thuciang Lun Baihpa zong amah a unau sung bua cidam penpen e ve. A cidam penpen e nunga, thungen ka zak ciangin ka bil a na te ia khat, tua pen ka lungsim ah om e maw. Tua ka lungsim ah om e na, amah pen a neu tungah kipan a, hih pawlpi a suah a kipan pen khala sa sei in ah khuang tum hi in, tua pen a khuang tum lo buang kei zong, mi tum hang kei lam thei lo ve. Ka phat nai lo maw. Mi tum kei lam thei lo. Ama tum kei lam thei deuh ka hih ciangin, bangbang hi zong in ah, a nuntakna hong kepsak in la, hih a bilte zong damsak in, khuang tum zo kei leh piang mahmah lo hi ci-in ah thu ngen ngen mai in maw. Na dam hiam ci zong la dong tuan lo e. Dong mahmah lo e, a om dat e ne ne ken maw. A dam mah le um mawhmawh ka hih ciangin, lo kuankuan zo e ci-in ka lungnuam in maw. Khala khawng sak zawh ciang, ka lungkim mahmah e. Pasian in ah bang bang ci tak leh i talent tak suak khia in ah, sa hal pen mah ta leng dong pan va tantan, hanciam tantan leng ci khat ka lungsim ah meh maw. Om in ah, tua dan teng hi khat i pawlpi mite zong kal khat sung i kimuh loh ciang, ni nga khawng i kimuh loh ciang sawt sa mahmah e maw. Sawt sak cih ta sawt sa in ka lung nong leng ngaungau in ah, Pasian in ah ei ama min phat a, a lam a diang zo ding kei bang, ka lam ka dian zawh loh hang no lam lam ding, no diang diang in ah Pasian min phat phat deuh ding, ka lungkim cih tak a kim in ah lawp mahmah e maw. Ka lungsim tai mahmah in maw, nuamsa mahmah ka hi ve. I pawlpi khawng i buk nuangnuang pian i dai dipdip ciang in ah nuamsa lo ve ken maw, ka kha nungta zo lo in. Ci ka ngaihsut ciang Pasian in hih ciangah hong ompihna ci leh ka ngaihsut ciang no min bel Nu Niang in amah natna ngenngen hong ci den nei ve ua. Natna ngenngen lo dih, na ngenngen leh an kampi buakbuak hi teh, dawite nuam lua hi hong ci maw. Tua hong cih tak kei ka luih thuak mai lam maw. Kei na ngen nuam hi lo. Pasian in tu dong kepna pen ka pianna kipan ka tinat pen tu dong hi mai. Kum 70 sung ka pianna kipan tina pen tu dong ta la sawm hong neisak maw. Tua in na pi pia nau suaksuak nau paipai. Cih pen ka ngaihsut ciang Pasian hong it dan pen amah ka phat loh lai san tak a lawk hi lai khawng a zong maw. Ngam la pi pia Kam Cin Sang ten bang tai khat pha bek a nupan maw. Ngam la mahmah. Tua khawng a dawi siampi te khawng bang bang hi tate dam di lunggulh mahmah maw. Singsam bek a tai phei kawp e. Tate dam di lunggulh luai ciang a. Tun tua hi lo. Ei le ei siampi dana ciate i than man kei, pai man kei leh dong. Ei le ei inn sung e, ei tate siansuah, ei le ei kisiansuah maw. Tua pen hampha kisa mahmah ing. Ka lungdam mahmah. Ina, i lawk i lai a siampite i delh bangbang hong. I tuat ciang tua bang ka ciah phei ciang a. Dan nitak nai kha ciang i dong pha dai lo. Ka nau Michil pen kapkap in, a suah ni a kipan a kapkap in. A tua dan pen in kap lo e. Hong kap lo in a, hihmu in, hihmu ei te ka, kei zong hihmu thei pah e maw. Ni 10 sung bilbel hihmu lo kai ve. Tua pen ngaihsut le, tua amah nusia hi in. A tua pen tate le ngai mahmah a, cih tak a hihmu thei le het lo liang a. A ki-om a kizan hakhak hi den pen. Dam nuam a, ngam la pipi a kitai bangbang a, hong nusia veve cih khawng. I tate a sen a ham in nusia sia in, na kisa mahmah in, kha kham bei lawh ngawp in, cih khawng ka ngaihsut ciang. A dam laite pen, hih a sisate, hong sialsak nawn ken la Topa aw, a piang lo zong piangsak nawn kei mai lel in. A dam lai teng pen hih 7 pian lai teng hong damsak in la nupi pasal hong suahsak in ti kai ve maw. Tua ka cih pen Pasian in hong dawng ngiat in tun a ute ngiat in tu bang nei maw, tu bang nei in ah ka cih ciang tun a nipi zong Malai ah tangmuk nei ve. Tangmuk nei in a nungak tangval dih ta. Tua ci ka ngaihsut ciang ah Pasian in tu le ta hong piak haksa kawmkawm mah a hong piak ve ka lungdam mahmah ahih manin ah lungetna te bang dawng ngiat a dam lo khat a mut te ka lungngim mahmah ahih manin ah hihmu lo liang a thu ngen ngen mai e maw. Tun Thangno pa bang zani tu sung teng hong lumlum in. Ngim ngawp hi cihna hi lo a aw. A patau ngawp ciang pah sam lo. A nang tate a dam loh ciang i lungsim i thin kiloklok e. Kiloklok i thak khong zong ngawp dekdek e. Cih khat in ka lungsim bel na mahmah ahih manin ah tua teng thungetna Topa, Thangno pa kei zong taiphei na lupna khan a thunget thakin, nuam tuam del maw. Pasian in a hong lo phongphong sak del sam, an tawmtuam mah nen le sak lo sam ahih ciang a, tua teng lungdam mahmah ing ei Topa in, ngim thei lam le zong maisak hen la, nu zong maisak un la. Tua pah dih ka ci napi in, ban nei nei a maw, ding phot leng maw. Tua teng hin ka lungdam mahmah ahih manin ah, ka tuam na ding thu ngen ning ei. Halleluiah, amen. Halleluiah, Topa lungdam lua ing ei Topa. Tuni ciang dong Topa, nangman natna satna pan a damna hong pia na hih manin lungdam sung kom Topa. Kawlpi lam pan ei zongin Topa, nangman taksa lam kha lamah, thanem zong kha nong omsak loin Topa, tudamin. Oh, halleluiah, amen, Topa, nangman sihtheihna lauhuai sung pan honkhia in la Topa. Biakpiak nopsakna hong pia ngiat in la Topa. Tawntung nuntakna khamuanna zong ka ngah sih tekna dingun zong hun le nite nai mahmah ta ahih manin, Topa aw, nangmah nong pai ma-in ah na min phatnate nuam thei ngiat a, thahat lawpa kam tawntung na dingun Topa aw, nangman khut le khete bang zang a, Topa muk le kam hong zang a, kuangpute ahi zongin Topa, aw, hualcipte ahi zongin Topa, nangman thalmonte, chairman-te ahi zong zat tosak zel na hih manin ah, Topa na tungah lungdam thu kong ko hi Topa, tuni ciang dong piah le khuan Topa nangman a nai a ngamla Topa, nangman mawtawte accident peuhmah hong omsak lo na hih manin Topa, ka sum ka tauna teng dawng ngiat Topa, na tungah lungdam thu kong ko hi Topa. Halleluiah, amen Topa. Nang lo buang Pasian dang om lo a Topa, nang lo buang suan dang buan dang nei lo ka hih manun, tuni-in Topa nangma tungah lungdam ko ding lo buang leiba dang nei lo a Topa, lungdamna thu hong thangko ing ei Topa. Tuni a kipan a dam tawntung zo dingin kuamah ciat Topa, cina luna zato tung pek mah kuamah ka om het lohna dingun Jesu na min suangin ka hun ka vai khempeuh tak zing ciang na suak ding ni ciang so cidam taka ka dawn kim pekna dingun zingsawh nuama ka zingsawh theihna dingun ah ihmut lim taka ka ihmut theihna dingun hih thu teng khempeuh vanglian min manpha bel Nazareth Jesu ko na min siangtho suangin na ka vai khempeuh nang kong ap hi Jesu ka Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Tuni kiging khol lo hi mah leng, khangno ken tu kal pen PYD Day, PYD Youth Service Design ka lai ka thugen khong kigingin tua pen bangcia lawp lua ka hiam thei lo e. Tua ka thangahna khat hawm sawn hi leng. Jacob pen a min a khel mah pen hiah Pasian tawh kimu khin a ve maw? Hi mai honsak uh. Jacob pen Pasian tawh a kimuh mah zong a min kilaih nai lo ve a hiang. I nuntakna khat ve ka ngaihsut ciang Pasian biakinn ah khong a pai mai ve. Hih khong ah Pasian ompihna mu ve maw? Ai keh hih la khong kisak ciang Pasian i hong lawhna ngai ve. A hiang i min taktak a kikhel nai keh i nuntakna taktak pen kikhel thei lo hi. Tua ahih manin i nuntakna taktak a kikhel theih nadinga Pasian in i min laih kul e. Tua ahih manin pawlpi mite a kuam peuh na hihna peuh ah bangcia lungkiken ci thang guah nuam ngei. Pasian tawh, Jacob zong Pasian tawh a kimuh tak ciangah pen Pasian kiang pan na khat teitei ngah nuam man khah vet lo ve maw? Tua bangmah in en zong i nuntakna na nget, Pasian tua na nget om le ai keh Pasian na lung, Pasian na nuntakna bangcia nang haksa sa mahmah. Topa hih kei mihing hihna tawh ken zo zo keng ai keh Topa aw hih, gentehna ka lungsim bang kei bang ei leh a hoih kia le Topa hih ken khel thei keng. Topa nangman khel cin thu ngen in biakinn pai in. Hi lehang Pasian in Jacob a lungkiat lo mah bangin nang na nuntak nang laih ding hi ci in gen nuam ing. Piancil a lian 9-na sungah, Piancil a lian 35 a neu 11-na sungah, a neu 10-na sung Pasian in ama kiangah na min Jacob ahi hi, ahi zongin tua kipanin nangma min pen Jacob kici nawn lo dingah Israel hong kici ding hi a ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah hih munah ka thangah mahmah bang hiam cih leh dena ka cih takah thangah mahmah Pasian hong lawhna zong a hang bang hang ka nuntakna kikhel thei lo. Bang hangah mi khawng huahua thei lai ka hiam mate? Bang hang itna nei thei mahmah lo ka hiam? I cih bang cin kingaih, no zong na kingaihsun la, kei zong kingaihsun ning. Tua bang mah in ah Pasian in bang hangah mi it thei lo. Ai keh thu um cia, Pasian thu um cia bang hang lawm le gualte en thei lo. Ai keh siate en thei lo. Khawng hih ci dan a kingaihsun thei ve. Tua dan mah a Jacob zong Pasian tawh kimu, a kimu lo hi lo ei maw? Pasian tawh kimu lua. Ahi zongin tua kimuh hang a min kilaih nai lo ve. Tua bang mah a lungkia loin Pasian i letcip nak leh lungkia loin biakinn pai, i pai tangtang nak leh nute pate zong i tate biakinn ah i paipih tangtang nak leh a tawpna na Pasian in na nuntakna hong laih ding hi. Amen. Na min hong laih ding hi. Pasian in hong laih taktak ciang pen bangcia i muh theih lote zong kimu thei hi. I huatte zong kian thei hi. Tua dana itna i neih theih nai keh i min kilaih nai lo cihna khat maw? Ei kiang bel tua dang om sam kei bak hangin. A hang nang le nang na kingaihsun inla. Tua inah tha ngah lo kei cianga, pulpit ah ka din ciang ka gen dih pei zel e, tua bel heh mahmah kei ve. Lai Siangtho khong ka sim ciang inah kei bang Lai Siangtho weekend bang hileh hun tam kingai cia lawp mahmah e, Lai Siangtho sim hun dih cin. Ka thalakna tawm khat gen lai leng Lai Siangtho pen ni simsim den inah. Tua pen gentehna nitak sawt bek ka vak le zong Lai Siangtho pen Pasian in sima thangguatna i cianga hih Lai Siangtho sim lo peuhmah in ihmu lo ding ci kei ve ken ka nuntakna. Tua bangma Pasian in nisima ama min phatna nopsakna pia maw? Tua dong ka lungdam mahmah tua ciang tua tawmcik gen toto lai leng khat veivei hih ci kawm khong ciang ngaihsunsun bang hanga hih Pasian ken it thei ai keh Pasian hoihna mu thei ka hiam cin ngaihsunsun ngaihsunsun. Tua khong ciang pen ka nu le ka pa khong ka lungsim uh e. Bang hang hiam cih leh amau ka nu le ka pa zong ka zahtakna le ka lungdam kohna zong hi cin. Pilna deih mah ai ve, pilna amau zong deihsak mah. Ai zong Pasian pen nambat khat hong koihsak ai cianga tun pen leitung na le sum le pai hauhnate sang Pasian muangsak zaw hi. Halleluiah. Tua pen hauhna sum le pai tawh kilei thei lo hi ei. Tun en i tate pilna pilna ci ve. Tun pilna i muanpipite siapipite thunget pulak tate pil nading, siavuan a ngah nading, doctor a ngah nading ci. Siat tua siavuan doctor ngah leh Pasian nei lo ven. Pasian nei lo ven. No tua na khaici tuh uh hell sungah tun ding maw? Tua mah bangah i thunget pulak ciang nu le paten i kidop mahmah ding. Pilna tampi sangpi na neih hang na tanu na tapa nang deihna zui kei leh Pasian deihna zui kei leh a mehnam lo ve. Tua mah banga tha ngah lo kai cianga hong gen hing. Topan mankim thupha pia hen. Teci pangte, hanthotna hong neite tungah lungdam mahmah hang ei. Inah pawlpi cih pen hih cia lungdam thuko khawng, teci pangpang nuam khawng a om a le pen kinin ding lamsang hi lo inah i pawlpi sungah pen nelna a om hi zaw hi. Halleluiah. Inah thunget khawng maw, thunget khawng i hul luat le thunget khawng i hul luat ciang minute 5 nget ding zong om vet lo e, i kaih khopkhop hang om vet lo ahi zong inah, thunget khawng nuamsa inah Lai Siangtho sim khawng nuamsa leng na i lang pen thungetna a, thungetna beka zong Lai Siangtho sim nai lo a zong na i lang pen thu kingen zo luai ve. Thu i nget ngei loh cianga sani bang hi antan thunget kinei mataw, i veka antan thunget nei inah, pawlkhat ten zong i lawhsasa a lo sa khawng a lo lo khawng ong sa thei ding e. Ahi zonga kei bang hih tengah ka nget ciang, na dang khat bang le ka vattat ziauziau hi zaw lai e. Ka nget lop lai pipi khaktan ziau e, tawpna di thungen khawng ei kiseh kei le tua zong, a kiseh khat am ciang tua khit ciang i bang khat ding nuam nawn lo ei cia. Thunget i cih pen a kei hi a mikim a dia maw, thunget khawng Lai Siangtho sim i cih khawng i nelnak le pen i nget ding bei thei mahmah lo, mi a ding pen kingetngetsak nuam, mi a ding ahi zong i tate ahi ding ahi zong mataw, i khang, i tate khangah na ding ahi zong inah, i kei bang mi vei mahmah, kei bangmah ka hih loh hang inah mi vei mahmah inah ka tate khawng vei mahmah in, ka tate in Kha Siangtho ngah lo peuhmah a sih ding uh pen phal vet lo inah it mahmah e maw. It mahmah inah ka tate khawng nambat khatna Topa Kha Siangtho hong piaksak in, Kha Siangtho hong ngahsak in cinah, Kha Siangtho ei piak theih bang hi le bang pen kipia nuam ziau lua e. Kideihsak penpen i tate i it dan pen bangmah tawh teh theih lo mataw. En i tate itna sangah Pasian in ei hong itna lian zaw lai mataw. Nidang banga, thuciam hun lai khawnga hileh siampite kiangah pai tangtang a mawhna uh pulak mataw. Amau le amau in direct a ngen thei lo. Inah, siampite inah biakbuk khawngah pai uh inah kisiansuah inah numeite khawng mah le tu lai hun dana nau ap ziauziau hi lo inah, ni 40, numei ahih leh ni 40 khit ciang siampite kiangah a mawhna uh, mawhna siansuahna kipulak inah thu, siampite in bang khat inah pasal bang ahih leh ni 80 khit ciang inah tua dana siampi laibu a lian 12na sungah hong at inah tuate bang pen ken ka sim ciang inah, aw nidang bang hileh ei le ei a Pasian mu thei lo a, tuhun ciang inah ahih leh ei le ei in Pasian aw za thei. Peter masa a lian 2na sungah ei le ei in Pasian aw za thei, ei le ei siampi, ei le ei in Pasian ho ziau thei, direct a ho ziau thei cih pen ken manpha sa lua inah i tate khawng in pen kha a ngah loh ding pen dah mahmah tua nambat khatna. Hih kha baptaina ka ngah khit a kipat pen ka tate in Kha Siangtho a ngah loh ding bel hi sa thei ngiat lo inah Ka thungetna bulpi zong hi maw, thunget cih taka ngen in ah, nget cih taka ngen ci pong. I na zadah kun la thungetna ken hih pen vei penpen in ah i pawlpi mite mah tawh den a Pu Piang cih taka leitungah bel om lai hi hang, pilna siamna zong ken kisamsa. Ahi zongin ah lei nambat khatna kha hong ngah ding uh, kha baptaina ngah ding. Kha baptaina i pianthak loh a zong kilawp thei lua e, kilawp thei. Kikap thei lua, i pianthak loh a zong, kha baptaina i ngah loh a zong kikap thei lua. Kei nuntakna maw, kei phulkhak ngiat pen kong gen hi na. Ka pianthak ma kha baptaina ka ngah ma in zong lawp thei ngei. Thungen bang pen ngah kik ding lametna pen lian mahmah hi lele. Tua pen ka siang gen siset maw. I ngah kik ding lametna lian. Topan thupha hong pia kei khat le cih pen ei lau. Lau ih cianga thungen khawng i pai loh ding i lungsim nuam lo. Ahi zongin ah hih kha baptaina i ngah khit cianga pen, tua ciang bek hi lo in ah Topa vangam thu ding tawh, vangam thu ding bang pen kei bang Lai Siangtho ka sim ciangin ah Daniel a lian 12na khawng, Mangmuhna a lian 7na, 13nate khawng ka sim lum letlet, lum letlet in ah thaman hong kipiak ding mate, cihtakna thaman hong kipiak ding. Tua khawng pen vangam pen i ngah loh ding pen dah mahmah ka hih cianga Pasian tawh hun la in ah thu khawng ngen zel in ah, in ah tua cia hun la leng pen bei ziauziau, bei ziauziau, zingsang lo ka kuan ding mah bang nai 4 a ka thawh kei le bel hi thei lo, nai 4 a tho, thu ngen in ah Lai Siangtho sim. Lai at at leng pen Lai Siangtho kisim man lo i cia lai at khiam khiam in ah Lai Siangtho sim in ahi leng pen tua ka Lai Siangtho nun sim pen, i Lai Siangtho sim pen in ah tha hong pia in ah a kei bek hi lo maw, kei bek hi lo in ah mimal kim in ah Lai Siangtho te pen i pianthak khit ciang zong pen mi huatna, mana lu seih mite, tavuan tu seih khawng nak om lua, i pianthak khit hang zong tun zong om lua. Ahi zongin tuate pen a man theih nadingin ah nisimin kisian suahsuah a, kha makaihna nambat khatna koih a Lai Siangtho i simsim nak le pen tua i si le sa deihnate paikhia dih hi lel hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, lawp lua ci-in ah, thu zong hong gengen kha ing in ah, tuni pen kei lungdam thukohna zong Pasian in ah, i maban i nuntaknate ah lungdam thukoh ding khawng, bangcia ama hong tonpihnate gen ding hi leng mah tawh, Pasian hong tonpihnate kilungdam lua in tua pen gen lo a kiom thei lo. Tua pen ka lungsim ah phu mahmah ahih manin ah tua dan a hong gen kha gawp hi ing in ah, Pasian hong ompihnate pen nisim in ah ei thu um mite ki-ap-ap in ah zingsang aw nitak aw ci lo in ah ki-ap-ap in Lai Siangtho simsim peuh leng pen, i si le sa deihnate kising khiakhia in ah tuate in pen mun la zo lo hi ci-in ah, kei ka tuahkhak thu maw, note hong hawmsawn hi ing in ah, Topan thupha hong piaksak ta hen. In ah tuni in ah, tuni eite lakah hanthotna ahi zongin ah, thupha, hanthotna hong nei ding maw, sianu a kiseh hi in ah, amah le Kha Siangtho, ama kiginna le Kha Siangtho nong zatsak ngiat nadingin ah khutte beng in ah amah Jesu min tawh a muak hi ni. Halleluiah. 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 Hunte pen PLM te hun i ngaklah mahmah mah bangin ah cilzat het lo in ah zekkhia ziahziah, zangkhia ziahziah hang ei, a zangkhia mi khempeuh tungah Topan thupha hong piaksak ta hen aw. In kei zong amau zong sungkhia ziahziah ciang kei zong ka kilim gin mahmah ka hih ciangin ah, ana bel ana huai peuhmah maw, PLM te lawp mahmah ka hih manun kuaman hong cimtak lo in ah tuni in ah hong tu dipdep geuh na hih manun nakpi takin ah lungdam hang ei maw. In ah, tukum pen 2023 a dingin ah PLM khatvei kikhopna Topa in ah cidam takin ah hong zangsak ahih manin ah, a masa in ah tua i biak Jesu Pasian tungah lungdam ko masa ing. In ah tua khit banah hun seh ahi makaite tungah zong hih ci bang hun hong piaknate hangin maw, nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi maw. In ah PLM kikhop a khatveina ah hong kikhawm mimal khat citciat zong Topan thupha hong piaksak hen. In tuni hong kihel thei lote zong phawk mahmah hang. Inah a khualzin nusiangte, sianu nusiangte ahi zongin maw, hong om thei lote zong phawk mahmah hang. Inah thu ngetsak ni maw, tuni tak hong kikhawm thei lote adingin zong thu ngetsak ni inah. Tua khit banah tu 2023 Topa inah pawlpi sungah hong makaihnate maw, hong kalsuanpihnate zong thupi ka sa mahmah a. Kha thum kha ciang bang hi inah Pasian thupha tawh tanu tapa i ngette zong Topan hong pia inah, kha thum kha ah nau min bang siampi khut zangin mataw thum bang ki-ap khin ta maw. Topa thupha hi, thungetnate Topan hong dawng hi. Tua khit banah PLM member ahi zong, papi lam member ahi zong Topan hong behlap inah mate. Inah Nu Maman pen tuni tak mu kei veng aw mate. I muak nuam peuhmah hi ve hang maw, khatveina kikhopna muak nuam peuhmah hi ve hang, kinupisak ta khawng nei ta hi in cin, hong kikhawm man lo hi in cin a. Inah amah pen a 60na maw, nupi member 60na Maman hi ei maw, Nu Maman hi ei. Inah hihte pen tanu tapate hong pian theih nading, member nupi papi hong khan theih nading inah nu le pate inah i thungetna hi maw. Tua ahih maninah mailamah zong tun kha thum kha ah nupi member khat khang a, nau min ap thum bang kinei hileh tua nungin hong paito leh hoihmawh lo ding hi. Amen. I thungetnate hi maw, Topan i thungetna hong dawng hi. Hong hanciam un, i tate pen tua dinga thu a kingetsaksak hi ei guai. Inah tua khit banah i thubulphuhte zong na siasa ing, tu kum ma i thubulphuhte mate, pawlpi inah thubulphuh i neih pen bang hiam cihleh, sun ni a tan laiteng Topa na sem ding ci hi ven maw. Inah khangnote a bel ka theihkhelh kei a leh, Topa gam le ama dikna zong masa un maw, na zon uh leh tua na khempeuh hong pia thuah ding ci. Hoih thei lo mai hi i thubulphuhte. A hoih bek hi lo inah i thubulphuh mah bang inah i pawlpi mite kalsuan hi hang cih zong ka mu hi. Topan minthanna ngah ta hen. No bangci muh, mu ing ka cih ciang bangci muh ka hiam cihleh, mission a dinga upna kamciam i don bang mate, kei thangah mahmah inah ka ngaihsut khak bang cianga bang ka khitui kei bek luang liang e. Pasian na i sep nop takpi dante maw. Nidanga ci leng tua dan inah upna kamciam khawng kidong inah hi leng, innkuan khat in khat ahih leh bel, ehe, huate kici pian e. Maw, khauh pai e kici pian ahi ve. Ahi hang tun Pasian adingin i nuntaknate i piakziate le maw, Pasian ading i nuntaknate, i zatkhop, i neihsate i piakkhiat nopnate, Pasian na i sep nopnate pen kimu ka sa lua a, nasem khat hi lo inah nasem nai lo khat na leng mate, naupang no khat min vawh inah Pasian nasep nading inah i piakkhiatte khawng mate, ka mul bang kim liang e maw kei. Hih pen Topa hong ompihna hi, Topan minthanna ngah ta hen. I thubulphuhte pen i thubulphuh a mawkmawka thubulphuh hi lo hi hang. Topan deihna takpi nei a, ama deihna takpi tawh bulphuh a, a zui takpite hih lam tuni-in ka muh ciangin nak takpi inah lungdam ing. Dena hong dingdingte khawng zong nupite thubulphuh a gah hi. Amen. Cilbawl kei in kikhahkhia in ci hi maw, kaih cia maw. Cilbawl lo a kikhahkhia hong ding ziahziahte pen i thungetnate le i thubulphuhte le i lunggulhna hi cih maw, hong theisak nuam ing ei. Inah, in tua khit banah kong gen nop lai khatah, ei pen dialkang khuk loh ding kigen nai lo ahi ve, tu ciangciang ei pawlpi ah maw. Tua ahih maninah mopawi ahi zong, siampi biakpiakna khat peuhpeuh ahi zonginah, inn thunget ahi zong mate, hih biakbuk sung ei ZPC pawlpi himhim ah hih khat peuhpeuh i hih tak cianginah nupite, numeite, khangnote maw, i kithuhtuaknate i dialkangah lakkhia zel ding hi hang. Amen. Bang hang hiam cihleh, ei pen dialkang zat loh dingin thu kigel nai lo a zangte i hih mana maw. Mamante mopawi lai banga i khangnote bang ka et tak cianga ong ding uh inah UPC ei, UPC nungak khangno khat bek om maw ci-in, khat bekin ong hu teutau e. A galpan mi in ong mu leh a pawl dangte zong lim din mahmah ai ve maw ci ding e maw mi in. Banga ong mu hiam cih leh dialkang khuk tawh amau ong sim uh ahih cianga. Tua hi ciah pawl dangte zong lim din mahmah ai maw, lasakna ah pawl dangte tamzaw e, ZPC te khat bek ding e ong ci kha ding e. Tua cianga khenkhat khat ten kithutuak lo uh maw leh a khu om a, a khu lo om a cih khawng ei zong ong uai phan thei ding uh maw. Tua ahih manin zong kimahilh thei mah e. Kei zong ko innkuan maw, a manghilhte ah a nambat khatte pawl hi ung a. Amen ci kei ni. Amen ci kei ni. A nambat khat a pate hi ung maw. Tua ahih ciangin mailamah tuate manghilh lo a, i ip sungah pua tiuteu a, i lawmte khatin a khuk leh khupah letlet ding hi hang cih maw. Jesu min tawh ong gen nuam ing ei. Hai leh na taw uh zong khamin cin i vekpi inah ding dih ni ei. Thungetna khat ong nei ni ei, Topa tung ki-ap ni ei maw. Halleluiah Topa, tuni inah PLM Topa biakpiakna kikhop a khatveina Topa aw, zang thei dingin na ta hi citeng bang Topa aw cidamin aw na biakbuk ah Topa nong kaihkhop manin Topa na tungah a nakpi takinah lungdamin lungdamna kong pulak masa hi. Topa ka Pasian, tunin cinglopi mah ka hi a, himah taleh Topa ka Pasian, nangman Topa a cinglo na ta ka nuntakna nong zat nop leh Topa hong zang thei, Mosi ciangkhut a deihna bang a zang thei Topa in aw ka gen ding kammal na thute Topa thupha hong piaksak inla, keima nuntakna a kipanin a ngai a za gamla a omte a kipanin aw man nei le phattuamna le nuntakpih ngiat le kilamthakna ka neih theih nadingun aw nangman thupha nong piak ngiat ding deihin Nazareth khuami Jesu na min siangtho suangin na hehpihna khutah kong ki-ap hi. Amen. Na tu vo le lungdam ei. Inah tua tunga i thubulphuh pen Isaiah a lian 54 mah sim pah ni maw. Ken pen hih i nambat 1 pan sim nuam maw. A thulu ah bang na ci hiam cihleh, Topa in a it Israel, Topa in Israel a it tawntungna ci. Halleluiah. Topa in a tate hong it tawntungna kammal maw. Tang 1na, ta nei lo a cing mi aw, la sa in. Nausuah natna a thuak ngei lo mi aw, la sakhia inla, a gingin kiko in. Bang hang hiam cihleh, a kinusia numei tate pen a kitenpih numei tate sang tamzaw ding hi. Halleluiah. Tamzaw ding hi, Topa in ci hi ci. Topa in ci ngiat ahi ve maw tua. Topa kammal hi e, na ngai uh. Na buk mun khan inla, na buk mun khan inla, na buk mun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in ci. Halleluiah. Cilbawl kei in ci a, dena i cilbawl lohna maw, hun thawng thu khawng i gen ziahziahna maw, cilbawl kei in. Na khaute saupi tak sausak in ci. Saupi tak kai na ci nuam lua hi. Na khaute sausak inla, na khetphimte khenkip in. Bang hang hiam cihleh, taklam le veilamah nangmah kizelin na suan le na khakte in minam dangte leitang a luah ding hi ci, a luah ding uh hi ci. Topa in minthanna ngah ta hen. Gen kei leng zong thangah huai khin mate. I sep ding, i hih ding teng ong genin a nuai-ah i suan i khakte in minam dangte, minam leitang luah ding ci mate. Ina, i thu siangtho simna i tan ciat a ding Topa in thupha ong pia hen. Ina khat kong sim nuam lai a. James a lian 2 a neu 14. Sanggamte aw, mi khat in upna ka nei hi ci-in ah, upna ka nei, upna ka nei hi a cih hang a sepna in a zuih kei leh bang phattuamna om ding hiam? Tua upna bek in amah honkhia ding hi, honkhia ding ahi hiam ci e. Topa'n minthanna ngah ta hen. Upna ka nei a cih hang a sepna in zui kei leh bang phattuamna om ding hiam ci. Amen. Halleluiah. I Lai Siangtho simnate, hih Lai Siangtho ka sim a ka ngaihsut tak ciang tha ngah lua in ah, khat sim zel tha ngah lua, bangmah ka gensiamna om loh hang a mate, hoih sa thei lua e, ka Lai Siangtho simte. James a lian 2 a neu 14 sung bangah, sanggamte, sanggamte aw, mi khat, mi khat, ei kei. Mate a lian 24 a neu 7 hi zaw e. Gam khat le gam khat, kumpi khat le kikumpi khat kido ding a, mun khat, mun khat ah kial hong tung ding, zin hong ling ding hi ci. Tu hun pen hih hun hi ta a, mun khat le mun khat, hih Topa Jesu'n Mate a lian 24 a neu 7 sungah a gen mate. Gam khat le gam khat cih, kialpi hong tung ding, zin hong ling ding cihte a vekah a piang khin hi ta hi. Tuni-in ei nupite in ah i sep ding, i hih ding pen ka lungsimah bang om hiam cih leh, hih nupinu, ei nupite in ah bang sem ding i hiam cih leh, en pen Pasian nasemte bek pen Pasian na sem, a sem thei dinga ngaihsun kha e maw? Hi lo in ah, i nuntakna sungah Mazi in ah, Luka a lian 1 a neu 38 sungah Mazi in, vantung mite in ah hopih khit tak ciangin ah, kei pen Topa nasemnu ka hi hi ci. Halleluiah. I nuntakna sungah Jesu Kha Siangtho nei a, Jesu i neihna ka ahih leh i nuntakna sungah eite pen Pasian nasem a tate i hihna maw? Tuni in ah eite Pasian nasem a tate hi hang cih pen i kimangngilh loh ding. Nungakte hi ta leh, tangvalte hi ta leh, mate nupi papi, i nuntakna sungah Jesu i neih a, Jesu Kha Siangtho i nuntakna om nak leh eite pen Pasian nasemte hi hang cih maw, a masa in ah hong phawksak nuam ing. Tua ciangin ah Luka a lian 10, a neu 42 ah, Mazi le Martha i a kihona mate, Martha in ah Topa Jesu kiangah, ka sanggamnu ka nasep hong huh dingin hong gen in, sawl in a cih cianga, Jesu in bang na ci hiam cih leh, Martha in tua a kisamna pen a semsem ahih manin a nasep kikhawlsak lo ding hi ci. Halleluiah. Tua a kisamna Martha in a semsem hi ci. Martha in bang semsem hiam cih leh, Jesu khephungah Jesu thu ngai in ah amah om hi. Amen. Jesu khephungah Jesu thu ngai in om in, Topa thu ngai a, Topa thu lunggulh a i omna in ah Topa na sepna le a kisamna eite in i nuntakna a sem hi hang cih maw? Tua zong hong theisak nuam ing. Tua khit ciangin ah, James le Johan in ah, Johan le a nu, Zebedia maw, a nu, Jesu kiangah hong pai in ah. Tua le, tua nupinu in ah Jesu kiangah khukdin in ah, Jesu kiangah khukdin a om tak ciangin Jesu in, bang deih na hiam, bang hiam nong nget ding ci-in ah a dot tak ciangin ah, kumpi inn na om ciangin ah, ka tate khat na vei lamah, khat na tak lamah om dingin ah thu pia in ci ngen hi. Amen. Tu laitakin Jesu hong pai-in Jesu kiangah ei tu mahmah i pai tak ciang ahi zong, thu i nget tak ciang ahi zongin ah, Jesu kiangah thu ngen dingin ah i om ciangin bang i ngen tam? Ahih kei leh Jesu hong pai-in ah hi leh mate, Jesu khephungah kunin ah khukdinin a ngen ding hi leng bang thu i ngen tam cih khat mate, na lungsim uah dotna khat hong dong nuam ka hi ve. Halleluiah. Jesu khephungah Jesu hong pai leh tu laitakin kei cidam lo ka hih ciang ka cidam nading i ci dia? Ahih kei leh inn deih veng aw i ci dia? Ahih kei leh mawtaw kisam mahmah ung i ci dia? I cih ding bang ahi tam? Pasal deihten pasal i ci diam? Zi deihten zi i ci diam mate? Jesu khephungah thu i nget ciangin ah en bang ngen a, Jesu hong pai lei-in ama kiangah hong piak dingin i deih bang van khat, na khat a ngen hi leng bang ngen ding i hi hiam cih maw? Tuni in ah mimal khat ciciat Topa tawh na kidong unla, Jesu in kei bang deih na hiam hong ci leh Jesu kiangah bang ngen ding na hiam? Hih nu in ah a vei a takah a tate a tu dingin ah na ngen hi. Maw, i tate vei hun ta hi tu hun. Hun sia in ah dena i Lai Siangtho sim mah bangin ah khat khit khat hong tung ta maw, kumpi khat le kumpi khat hong kido, a piangnate pen i muh bang hi, i gen loh a, i thei, a thei khin hi hang maw. Tua i ciangin ah hih hun sia sungah eite in ah Jesu kiangah i tate ahi zongin, i nu i pa, i u i naute vei in ah Topa khephungah khitui luangin thu nget hun ta hi. Amen. Halleluiah. Sepkhiat hun hi. Kalsuankhiat hun ta hi. Om mawkmawk hun hi nawn lo hi maw? Tua ahih manin nupite tua bangin ah Jesu khephungah i tate tunpih dingin a vei ngiat nupite i hih theih nading maw, Topan thupha hong pia hen. In ah papite zong pen a thupi mahmah, i lutang, i lutang hi in ah, amau i tungah Jesu bek a om maw, a thupi mahmah ahih mah bangin innkuanpihte pen amau i mawhpuak phadiak ahi ve. Tua mah bangin ah Noah in ah tuicin tungin Topa kammal za in ah, Topa kammal tawh nungta in kalsuan in, teembaw lamin a omna ah lungkia het lo in ah kum 120 maw, teembaw a lamna tungah lungkia lo, a innkuanpihte in zong huh cih zong kei bang tam thei keng. Ahi hang aman lungkia het loin Pasian aw a zakna bangin sem ngiatngiat, sem ngiatngiat in mi tampi tak tua teembaw sungah a suahtakpih loh hang amau innkuanpihte suahtakpih hi. Halleluiah. Tunin papite zong Topa aw za a, Topa adingin na sem a, Topa deihna banga nungta a, i innkuanpihte beek mate, i zi i ta, i innkuanpihte Topa kiang a tunpih ding Noah bangin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. In ah, tu-in ah i thulu, i thu ah, i thulu ah paisuk ni maw. In ah hih lai munah Topan Israel a it tawntungna ci-in, Topan a tate hong it tawntungna thu ahih manin ah, ta nei lo a cing i hih zongin ah, bangmah nei loin leitungah sum le pai, pilna siamna, neih le lamte mate, bangmah nei loin ah i om mah taleng, Topa in ah ama min phat a, ama tungah lungdam a lasa a mate, a gingin kiko in ci mate, kiko a thu ngenngen a ama min phatphat ding hong deih hi. Halleluiah. Tua hileh a kinusia numei tate sang a kitenpih, a kitenpih numei tate sangin a kinusia numei tate tamzaw ding ci hi. Hih munah a nuai-ah i ettak ciangin ah, tua bangin Topa min phatphatna le Topa adingin ah i nuntakna mate, neih le lam, sum le pai, pilna siamnate i neih loh hangin Topan a it mite i nuntak zia ding hong deihna ah, i suan i khak kha lamah ahi zongin mate, thupha, kha thupha, Topa tungah a ki-imcip thusim a cihte, Topa kha thuphate, Topa min phatphat a, Topa tungah a kiko a, ama thute lungngaingai a, gun gei-a a kisuan singkung bangin mate, a gah hun a gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibanga i nuntakna, Topa sungah i hinga, i kino, i kisuan a hih leh i gahte gah dinga maw? Inah, Topa in kha thupha tampi tak hong pia ding cih zong hong etsakna hi ci-in ken ka la hi. Inah a nuai-ah na buk mun khan in. Ei nupite diak bang mate tu-inah i buk mun khanhuai mahmah hi. Tuni tak banginah makai pawlkhat bang kimu zo lo hi maw? Hih nupi hunah zong pen, nupi i hihnak le biakpiakna pen, nidanginah Kawlgamah zong biakpiakna i khe bang tawh i vei takah i tate kai inah kipai hi ei maw? Tun hi takah, i khe zong tawh kipai hi lo, mawtaw hawl zizi inah a kituang ahi ve. Khasit khawng hoih taka kihih siset. Tua ahih cianga hih PLM biakpiakna ahi zongin, khangno ahi zonginah biakpiaknate ah, i vei i takah mataw i tate masuan inah, biakbuk zotpih a, i buk mun i khan ding, tua zong hong deihsak ing ei. In tua khit tak cianginah i piakkhiatnate ah maw, i piakkhiatnate ah khutpham khawng bang pen i ngah ngei zah i ngah denden a ahih leh pen i buk mun a khan zo lo dan hi ve. Thupha singkuang khawng tu kha kidong dingin 20, mai kha 20, 20 ahi denden le zong a kikhan zo lo dan hi maw, guai nupite. Amen. Tuni inah a khan dingin Topan thupha hong pia hen. Topa adinginah khan ding hi hang. I buk mun khan ding hi hang. Halleluiah. Cilbawl lo ding maw, i buk mun khan ding. Topa adinginah, i khau, i bangci ding hia, i tenna puanbukte kizalsak ding ci. Halleluiah. Kizal ngiat ding hi hang Topa adinginah. Semkhia ding, piakhia ding mate. I ngei bang lo ding. Bang hiam cihleh hun nunung hi ta. Topa ading sepkhiat hun ta. Topa a nei taktak mite le Topa a vei, Topa a it taktak mite i sepkhiatnate le nuntak ziate i et tak ciangin thangah huai mahmah ahi ve maw? Tunin kei a kipanin a en bek hi loinah a semkhia taktak dingin Topan thupha hong pia hen. Kei zong a en pawlah pa lai ngei. Halleluiah. Tuna a en pawlah a pa nawn lo ding Topan thupha hong pia hen. Inah enna khong semsem inah, i tate a tun tate adinga nasem het lote bangin a tate ading uh a min vawh inah piakhia cih khawng i ngaihsut ciang ei nasemsemten i piakkhiat zawh loh pen i buk mun khan zawh lohna taktak hi mawk hi. Maw, i buk mun i khan zawh lohna hi. Topa in a buk mun khan ding hong deih hi. A it Israel a tate tungah, ei Israel mi, Israel suan a tate tungah tunin i buk mun a khan dinginah Topa in hong deih hi. Cilbawl lo ding. Topa hong piak thuphate tam mahmah mate. En cilbawl lo ding. Zekkhia ding, zangkhia ding. Hawmkhia ziahziah ding mate. Hawmkhia ziahziah ding. Mi cimawhte ahi zonginah, gentheihte ahi zonginah, meigong tagahte tungah ahi zonginah, piakhia a, zekkhia a maw? Pasian thu mahmah zong na lungsim vuah a om ahih leh genkhia ding, sungkhia ding, mate, kihencip lo ding. Tua bangah i kigak cipcipna tawh khat veivei ciang beimang thei hi ei. Kei bang pen mi aana inah, mi nawngkai hih cihtak lopi khawng gen kha leng, mi vai khawng nei dingin ci, tua tengin kei hong hen cipcip e. Maw, tua tengin kei hong hen cipcip in, gen ngam lo inah, kum thak ni khat ni cih, kum thak ni khawng, kum thak dawn ni cih khawng e. Tetcip pang ding bang, amau a pai ngei lo teng ahi zong, a kikhawm ngei lo zaw deuh teng ahi zong, pangsak ni, pangsak ni cih cih, kei bang pang ngei lo e. Topa thupha hong piak a om lo hi lo, Topa hong kepna a om lo hi lo. Tua bang teng tawh awn awn in kei pen om cipcip inah ki-uih dekdek maw? Tua ahih ciangin tua danin om lo ding, zekkhia ding, genkhia ding maw? Topa adinginah a gen nuam ngaungau i cihte khawng pen, Pasian i itna le Pasian i muhtan a kiban loh man na hi veve mawk ahih manin maw, tua ahih manin ah genkhia ni, zekkhia ni, piakhia ni maw, Topa a dingin ah. I khaute saupi taka, i khaute sausak in ci. I khaute sausak nadingin ah Topa hong piak thuphate pen mun tuam gam tuam ah zekkhia, piakhia, mataw, Topa a dinga i sepkhiatna, i hihkhiatnate, Topa a dingin ah i khaute, i sausakna pen, i sum i paite ahi zongin, i lungsim tawh thu i ngetsaknate ahi zongin ah, bangci ding hiam, i kalsuankhiatnate ahi zongin, i sepnate, a saupi mun tampi, Kawlgam dongah tu i sepnate khawng, mate, evangelist i cialnate khawng maw, tu-in i khau i sausakna hi. Inah khamtung gam bangah tun, 10 i hia a cial mataw, 10 a kikhahkhia hi mawk hi. Kawlgamah nga maw, tua ciangin ah Zangkong ah khat mate, 15 bang a kikhahkhia hi. Halleluiah. Tuate pen i khau i saukhiatsakna, i khau a saupi a i kaihna maw, tua hi. Tua ahih manin ah tua dingin Topa in hong deih a, tuate a ding mahmah in zong, a kuamah tekin i lup ciang ahi zong, i thawh ciang ahi zongin, i thungetnate ah maw, hih i cial mission nasepna i cialte mahmah zong a mawkna suak het lo, amaute Topa in hong zatsak nadingin ah thungetsakna zong phawk den ni maw. Tua thungetna zong a phawk ngei nai lote in i phawk leh tua zong i bukmun khanna mah hong suak pah ding hi. Amen. Inah tua tak ciangin ah, i khetphimte khenkip ding ci. Topa sungah i nuntakna tua bangin ah nungta a mate, zung thuk kha a, i khetphim i upnate lenkip a i om a ahih leh a nuai-ah i ngah ding thuphate hong gensuk lai ve. Taklam le veilamah nangmah kizelin. Halleluiah. Taklam le veilamah eite kizelh theih nadingin ah hih a tunga i sepkhiatte thu hangin i kizel ding ahih kei leh ei kizelhkhelh nading thu om lo maw? Tua ahih manin hih a tunga i gente nakpi takin ah semin ahi leng, Topa in ah taklam le veilamah eite i kizelh nading maw? I suan i khakte in minam dangte leitang a luah ding uh a, a kinusia khuapite mi tawh dimsak ding hi ci. Halleluiah. Tuni in ah a kinusia khuapite mi tawh dimsak ding ci. Tua bangin ah khamangthangte a dingin ah vei-a i sepna, thu i ngetnate, i piakkhiatnate maw, tuate pen hong om, tuate pen Topa in ah a hawm nuntaknate hong dim ding maw taw, a hawm leitangte Topa in hong dim kik ding a, mi tawh tua mun awng, lei awngte mi tawh dim ding ci. Hih pen kha thu a genna hi a, dena i sep Pasian a dingin ah, Pasian a it a tate nuntakna sungah i sep ding, i hih ding banga i nuntak a i sepkhiat a leh khamangthang tampi in Topa kiang tun ding a maw? Khamangthang tampi Topa in hong mansak ding hi. Tua i sepnate pen tuni in ah lungkia lo in ah, cilbawl lo in, mate, thungetna tawh ahi zongin i sep theih zah in ah, tu-a kipan in ah i piakkhiatsate tungah zong nakpi taka thungetpih pen a kisam lai hi maw? A tui i buah a kul lai hi. Halleluiah. Tuni in ah nupite Topa in ah thupha hong pia hen. Papite ahi zong Topa in thupha hong pia hen. Topa a dingin ah a kalsuan nuam ngiat, a piakhia ngiat i hih mah bangin, tua i piakkhiatna, i sepkhiatna, i hihkhiatna khempeuh ah Topa in a gahte hong gahsak a, mate, a gahte hong gahsak a, ama i huang sungah a mite hong puak, i puak zawh nadingin, mate, eite in thungetna tawh ahi zongin, piakkhiatna tawh ahi zongin i sepkhiat a ahih leh a nuai-ah ensuk lai leng in ah, thu um mite nuntak ah i ngah zia ding, i thaman dingte ahi zong, eite i nuntakna Pasian hong ompih dan dingte ahi zong kigelh kigen suksuk in ah, nakpi takin ah thangah huai ka sa, ka thangah zahin, ka le ka lawp zahin kong gen thei kei zaw a maw. I cih mah bangin ah i gen ding, i gen ma in ah tam mahmah i lungsim phul zawhzawh in i gen taktak ding ciangin ah hih pulpit pen, pawlkhat khatte a dangnal mahmah hang, eite pawl kote pawl bang mate hamsa sa mahmah veve maw. Tua ahih ciangin ah hihte khempeuh zong Topa in ah mailam hun tak ciangin hamsa sa lo a, Topa adingin i dangte nal a, Topa ading i khete mate, kalsuan nuamsa a maw, Topa biakbuk sung nuamsa a, Topa ading a nungta nuam ngiat, i tate adinga thu a ngetsak ngiat, nupite le i innkuanpihte Topa kiang a tun ngiat papite hi dingin ah, Topa in ah mimal khat citciat Topa in thupha hong piaksak hen. In tua khit tak ciang khangnote adingin ah khat hong gen lai ning in ah, khangnote zong pen tuni in ah, bang tawh kibang dingin hong deih ka hiam cih leh, Abraham, Isaac tawh kibang dingin hong deih ing. Isaac pen naupang no khat hi in ah, a pa in ah biakpiakna pia, pai, piak pia dingin ah, a go dingin ah a paipih tak ciangin ah, amah kam khat zong pau vet lo ci mate. Zui hithiat lel in ah, pai hithiat lel in ah, biakpiakna tau dongah, a lui dongah amah pen om hithiat lel hi. Tua mah bangin khangnote, i nu i pate thu le Topa deihna zui a mate, biakpiaknate nuamsa a maw, Topa deihna banga nu le pa zahtak a thu mang a maw, Pasian deihna ahih nak leh zui hiathiat lel a mate, na nuntaknate uh Topa in hong lapsang a thupha hong piak ding. Hih teng kong gen theih hi hen aw, lungdam mahmah ei. Topa in thupha hong piaksak hen aw. Ka giginna tam mahmah in lai khong a sah nena hiang ka gin zah in hong gen thei kei ngei. Tha ngah mahmah hang ei mate, i ciapteh ding le i nuntakna a zui kim thei dingin ah hong kikhawm mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia hen. In ah, i buk mun i khante pen zing ciangah kipat pan pah ding e maw. Tuni taka buk mun khan cih kigengen ahih cianga zing ciang zong kikhop khong lawp mahmah i buk, kikhop khong i lawp mahmah i paina zong i buk mun khanna hi pai e. In ah zing ciang sawt pipi vak lo ding a maw. Tuni tak sawt pipi vak lo ding a. Zing cianga i buk mun i khan theih nadinga hih tenga kha in nel taka i taksa mahmah pen, i taksa mahmah pen nel le i taksa i tawldam photphot le pen taksa gim mahmah zong kha i lunggulh venvan i ci hang i zing thawh tung khong kidiang daidai thei sam lopi maw. I zing i luak khong suak gawp, i sung khong nim gawp pi a bel khang kia loin damdama, damdama start tat leng hong paipai. Damdama start tat in ah kha zolzol ding. Kha zolzol ding in ah damdama thu ngenngen. Lawp lopi mahmah mah taw. Lawp lopi mah i kipat i thawh cila lawp ngeungau ta kei leng. Damdama pan, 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 pan leng tua ciang minute 5 khit khawng ciang i nget di tampi tak hong om thei cih dan hi in ah. Zing ciangah i buk mun i khan nading pen tuni taka ihmut i lim mahmah kul e maw. Ihmut limsak mahmah leng zing ciang i nate vak in ah i hek teng nuam ding ah, zing ciang i thawh khawng nuam ding ah, tua khit ciangin ah zing ciang a ma thawh kik ni siangthote tangzang le pilvang taka maw, tangzang le thazang taka na vak taka Pasian min phat ziahziah thei ding hi ve. Tua ahih cianga tuni tak hong kikhawm mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia hen la. I chairman nu kam tam lua hong ci kon la. Kam tam lua ci kon la, den ciang hong gengen, hong gengen nawn kon la maw. Ei pen mun khat pai leng i kikhopna ban khawng zom, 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 zom in. A hoih lo lam kha a gen, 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 kei bel. Tua dan gen, gen lo ding e maw. Mi a ne chet khong gengen lo dingin, mi khat pen phat nuam mahmah leng zong maw, i phat ding, i lak ding, i gen ding maw, a hoih lamin lak sawm leng tam cih taka tam. Tua pen i kam mahmah pana a hoih pen pusuaksak ngiat ding, mi khat in mi khat a hoih lohna a gen a leh melhsuk ding in ah, tua cia a hoih lama la tawntung ding e maw. Tua dana la leng hoih mahmah e. Tua nunga Pasian in pen khat dena Pu Dal Lian thugen hoih ka sak mahmah maw. Pasian in pen i nuntaknate ah laiphing neisak den e nisima. Nunga ka nu tawh kiho in ah, i ka letsong biakinn ah mangsak kha veng aw ci, amah zong bang teng hiam khat ong pau ei cia kei zong. Tua ciangah aman Sia Michael in a mu kik cin. Sia Michael in mu kik ci, amah a tungah pen dah mahmah e. Dah mahmah in ah, a na mansak dah mahmah in ah, kei tung tampi tak ong gen tua cia. Ong gen khit, a den mah nai khat zong a sat lo a, Sia Michael in mu ci leuleu ve cin. Tua teng ong gen e cia kei zong. Pasian in ka tanu bang teng pau kha man tham cia. Ong ze et ahi ka cih dana. Pasian in pen i nuntaknate laiphi nei peuh lo, laiphi test nei peuh lo, peuhmah lo a pen a sang zaw kitung thei lo. Tua mah banga khamite zong pen i nuntaknate laiphina om den e, nasepnate ahi zong mah tawh. Biakinn sungah vantung mite bang kei in ah a pua nasepna khawm mai gum den kei hi kuan hehsak ahi a cih dan khat a, i lawh ding dan khat a mai gum veva den cih khong hoih lo na kei bang Pasian in a tua cia test ong neisak den maw. Ken test khat ong pai ding ciang aw, hih pen tua bang khat hinteh Pasian in keng zeh nai ten cin ken i a hoih lama lak sawm e ka cih ciang a kei a kiphat hi lo in ah i nuntakna limlim ah na a hoih lama lak sawm leng a hoih lama piang thei lua e. A sia lama zong gen dih hi leng saupi tak om thei in ah ahi zongin ah i nuntakna i kalsuannate ah na a hoih lam vive ah a la thei kim dingin ah ZPC mimal a neu pen pan a lian pen dongin ah i nuntaknate mahmah pen Khristian nuntakna ei lamlam cin ah min pulpit beka i lam pen senpi lo e. A pua zong lam ding maw, a pua zong Zion ding, biakinn sungah zong Zion den dingin ah tua dana i nuntakna pen ei praise and worship makaite, ei a lamlamte, Pasian Jesu nung a zuite, i siate, ei mi et deuhte pen paubanna i om om cianga ei hanga Pasian min Pasian mu thei lo ahi ta maw cin ah kei bang vei mahmah ka veipi penpen maw. Tua hi in ah tua pen mailamah mimal khat ciat tungah ZPC khangnote a kipat, i tanote a kipat in ah nuntak man, kalsuan man, kampau man, i nuntakna limlim a man kim ding mah tawh mi hoihna vive a la thei a, mailam kalsuanna mainawt den dingin ah, a mainawt zo den dingin ah ZPC mimal member khempeuh Topan a kibangin thupha hong pia hen. In lungdam mahmah in ah i tawpna dingin ah Sia Michael hong kahto hen la, Sia Michael in ah hun khak lungdam kohna hong neihsak le maw, lungdam ei le. I vekpi in ding ni guai, Topa kiangah i vekpi in lungdam kohna nei ni. Zingciang hun dihte zongin, i maban dihte zong tuni a haksa pipi ci diam aw, sermon hong piate zong, amah zong kinak gin mahmah in ah Topa in ei a dia bang a phawk kikna kha lamah thaksuahna i then dih leh zingcianga hun dihte zong ap kawm in ah Topa in cidam taka inn lum i zot theih nadingin lamkal hi kikal zong maw, mawtaw tam, mawtaw tam in a silu mahmah khawng lengah i nung khawng mawtaw hong kitaih gawp in siatna zong om thei maw. Tunin accident tuahtuahna khawng i paipaina khawng mah hi. Tu kawmkal Topa in kep nading Topa kiang ken tawpna lungdam kohna hong tawp ning ei. Thungen ning ei. Halleluiah, amen. Topa nang a hoih Pasian, nisimin ka nuntaknate uh Topa nangman hong kem a, siat theihna, sih theihna, buaina lakah Topa hong veng a, nangman cidamin Topa tuni bang, halleluiah, Topa tunin PLM te Topa nangman nong kem a, Topa Pasian aw, farewell service Topa nuamtakin a khatveina nong zawhsakna tung lungdam nehpihna kong phat hi. Mai-ah Topa tu kum sung, 2023 kum sung a lamdang diaka nangman a sepna ka muh theih nading zong Topa, PLM te tungah Topa nangman thupha le Topa nangman hopih inla, numeite tungah Topa a diakin nangman innkuan sung nuntakna, kha lam kalsuanna, nangman Topa lawpna, lungdamna a thak a nong tunsak dingin hehpihna kong ngen hi. Topa thubulphuh mah banga puanbuk Topa zal a khan a, khetpimte Topa khaute sau taka kai a, khetpimte kip taka Topa ka neih theihna, ka ngah theihna thupha hong pia in. Na tate khetpim Topa Pasian tuni in ah kiptakin le Topa bangmah nong nawngkaisak zo nawn lo dingin na tate PLM-te thupha nong piaksak dingin hehpihna kong ngen hi. Tuni bek hi tham lo Topa, hunte nong zawhsakna tung ka lungdam a, zing ciang zong Topa hun thupi tak mai Topa nipi nite zang ding ka man tu lai, nangman hong ompih inla, mimal ciat tungah Topa lawpna le lungdamna tawh nangma biakbukte ka zot theih zel nang le tuni a Topa Pasian aw, ka hunte uh a kipat pan tawp dong, praise and worship a kipan Topa tawp dong thugennate, chairman sepnate, sepkhelh bawlkhelh om lo a, na Kha Siangtho in Topa nong kithuahpihna tung le na tate mahmah lawpna lungdamnate, kote mahmah Topa nangmah a dia ka nuntakna a kipia zo ngiat pawlpi mite ka suah theih nang thupha nong piak nong gualzawh piang deih in, hun zawh lungdam kohna tawh hih thu khempeuh san manpha tawh leina kuam Jesu na min siangtho sang na hehpihna ngenin lungdam thu kong ko hi. Lungdam ei le, Topa'n thupha hong pia ciat ta hen aw le.